khublei paralok, khublei phi baroh. Tæ heini por yow u leh i no ka prank call ma, call ka kani ka paralok. Tæ bete yow ong i ka phi ap wan. Pa ham skip re pait chakhmat. Ta, yow sdang ko tæ ma. Hello? Hello, kong. Hello? Hello, hello, kong. Hello, sñiaw. Oh, sñiaw phi? Yoo phi, phi pyrtuit Siti Sutnga no? Kynmoo phi ya katu ka post wa apply phi wa wan na Kiang Nangbah government wa pyndap phi na ka Limited. Tæ i na ka liang yong i, kam u pait i ka documents ki yong phi. Tæ da chah select phi ha kani ka post. Okay, thank you, sir. Okay? Thank you. Okay. Tæ phi na ka chemistry department na? Okay. Tæ kamwa, kamnu pynbiang i ya ki documents ne wan yachem phi markhmat chapoh office yong i. Tæ hap wan phi mynstep ha ka por 10 waje chaneiñ haduh 3 waje kamtæ em ba wai office yong i. Hei wan ai, Kiang mo? Oh, hani ha office yong i chitai cha office. Oh, ju ha Thangskai. Oh, okay, oh, yeah. Tæ khnang wan phi mynstep yow pynbait yow kamnu ki por u pynbait na bynta i jingemkam, na bynta kamnu ki por u kreh phi. Da tip i phi no, hap wan cha office yow pynbait i yow kam i u emkam phi. Okay. Tæ heini por em wa u director le em wa chirup wa nga heini por. Tæ ye phi klam wa o katæ mo kong. Okay. Okay to. Hello, kong. Hello, sir. Tæ katkam ro ong tu uni manager nga mo. Tæ i toh ka call ni nong tæ. Tæ mut u kam ong tu ni manager phi tæ mut ye phi mo wan step ai.